No les ha funcionado ahora, pero vaya que les funcionó en el pasado, y es lo que le quiero plantear a Jorge Gómez Naredo. Hoy en día, el presidente, y hoy así lo puso con bombo y platillo, lo presumió, tiró el aceite, como dice él, aseguró que pues hoy en día continúa siendo el segundo líder con mayor aprobación a nivel mundial. Esto de acuerdo a imágenes, a datos, a figuras de la empresa demoscópica estadounidense Morning Consult, pero en su momento sí les funcionó la estrategia. Comenzaron en 2000, querido Jorge Gómez Naredo, con una estrategia encabezando la máxima de López Obrador es un peligro para México, hubo una serie de campañas de desprestigio. ¿Será que la gente se hartó? ¿Dejó de creerles por fin a este tipo de personajes? ¿O existe todavía alguna posibilidad de que se salgan con la suya y vuelvan a convencer al público de alguna situación adversa que tenga el presidente López Obrador? Pues yo pienso que hubo un cambio radical en la gente que tiene que ver mucho con las posibilidades de comunicación que surgieron, con la conciencia que la misma población empezó a tener con esta cuestión de debatir estas opiniones. Antes era muy complicado, por ejemplo, poner en duda lo que un anuncio de televisión, un spot de televisión en 2006 diciendo que AMLO era un peligro para México. Y ahora yo creo que hay otras formas, hay otras vías, redes sociales, en fin, hay muchísimas canales donde se puede debatir y donde se puede, digamos, establecer, decir no es cierto tal cosa o no es lo que están mencionando. Ahora, eso no evade, creo yo, que exista un grupo de población, un sector en la población mexicana, que realmente piense desde un punto de vista muy conservador, por muchas razones. Puede ser porque se criaron en ambientes donde la derecha, pues todo lo establecía. Puede ser que estén muy entrelazados, ¿no? Con este pensamiento de yo, y nada a la colectividad. Entonces, yo creo que, como dice el presidente, hay un pensamiento conservador, hay un conjunto de personas que no son pocas, que hace mucho ruido, por ejemplo, lo que diga Loret de Mola, lo que diga La Universal, lo que diga Reforma. Y la cuestión es que ese grupo, durante muchísimos años, pues fue el preponderante, porque había gobiernos que manejaban ese mismo discurso, y ahora no, ahora hay un cambio radical, y yo creo que por eso también fue muy importante hoy, muy significativo, lo que cuando le preguntaron sobre Ricardo Monreal, Andrés Manuel, y que dijo que las elecciones del 2024 iban a ser unas elecciones de definiciones. ¿Quién quería retornar a ese conjunto, a esos gobiernos, a ese atrás que vivimos? Que habrá muchas personas que lo quieran hacer, y quien quiere pasar a profundizar el cambio, ¿no? La transformación, que por supuesto que en 6 años pues no se puede profundizar todo lo que se quisiera, y más un gobierno que ha hecho muchísimas cosas a ras de tierra y trabajando mucho. Entonces yo creo que es esa definición de qué es lo que va. Ahora, creo también que estas campañas de guerra sucia suelen afectar, porque yo creo que sí tienen un núcleo de personas a las que hacen pensar, yo estoy en lo cierto, vean lo que estoy diciendo, o sea, que reafirman esa posición. Hay otras a las que quizá pueda llegar a convencer o a dudar de cierta simpatía, pero también es cierto que cada día son más risibles muchos de los argumentos. Y lo vimos en la visita a Estados Unidos de AMLO, ¿no? O sea, los argumentos, esta guerra sucia se enfocó en que no se desabrochó el traje, o que no se sentó como se debía sentar, o que el protocolo. Entonces, cada vez me parece que pierden o han perdido durante mucho tiempo la imaginación, la contundencia que pudieron haber tenido en el 2006, y pues también es que la gente cambió y la gente ya no les cree, y ahora sí hay una mayor posibilidad de establecer un debate, y esto pues no es algo que ya que esté ganado, sino es una cuestión que debe continuar, me parece. Y querido Jorge Gómez Naredo, pues como siempre te agradecemos este muy interesante planteamiento que haces aquí en Sin Censura. Por favor, compártenos tus redes sociales
para que la gente se ponga en contacto contigo y cómo pueden leerte, cómo pueden buscarte. Por favor, querido Jorge Gómez Naredo. Sí, muy bien. Bueno, estoy y colaboro en revista Polemón, que es polemón.mx, y sus redes sociales son revista Polemón, tanto en Facebook como en Twitter. Después estamos preparando un nuevo número, ya está pues, prácticamente hecho, espero que pronto esté ya impreso y repartiéndose. De El Regeneración, yo creo que en unas 2 semanas ya va a estar en varios lugares del país. Y bueno, pues a mí me buscan en Twitter como JG Naredo y en Facebook como Jorge Gómez Naredo. Y muchísimas gracias, Toño, y un abrazo a Enrique y a todos en Sin Censura. Decía que gracias a ti, querido Jorge Gómez Naredo, no sé qué pasó con el micrófono, ya sabes, las deidades de las que habla Xóchitl Gálvez, que luego pues a lo mejor están deshaciendo lo que hacemos aquí en Sin Censura. Déjame también despedirme con mucho gusto de mi compañero, de mi amigo, el colaborador de Sin Censura y coordinador editorial en Regeneración, Enrique Legorreta. Enrique, muchas gracias como siempre, por favor compártenos tus redes sociales y pues dinos qué andas haciendo ahí al conmemorar determinados años del último juego de Mario Bros, que lo vi por ahí en tus redes No, no, sociales. Me acordé de ese ojalá, juego. ojalá tuviera tiempo, Toñito, ojalá tuviera tiempo, pero bueno, les invito a que nos sigan a todas nuestras redes sociales, ahora Regeneración MX, Twitter, Facebook, Instagram, Telegram, ahí nos hagan el favor de seguirnos, suscribirse a nuestro canal de Telegram y sobre todo, pues comentar y compartir nuestras notas que todos los días compartimos para todos ustedes en la audiencia y sobre todo nuestro canal de YouTube. Ayúdenos a seguir creciendo nuestro canal de YouTube ahí en Regeneración. Búsquenos con la palomita de verificación. Ahí estamos presentes para siempre estar puntuales con la información y como siempre, Toño, agradecerte a ti el espacio aquí en Sin Censura. Un abrazo a Jorge, que espero ya esté mejor después de que andaba ahí un poquito enfermo. Le mando un fuerte abrazo y pues nada, Toño, a seguirle dando. Así es, nuestro queridísimo amigo Jorge Gómez Naredo se reporta con COVID y todo, y aquí está, como bien menciona Enrique Legorreta, y si usted no lo sabe, además de ser un gran periodista, Enrique Legorreta es también gamer y sabe mucho también de películas, de animes, y por eso es que siempre le ando yo preguntando este tipo de cosas, a ver si Iago jugó Castlevania, la nueva versión que sacaron ahí para el iPhone, pero bueno, ya lo platicaremos con él después, querido Enrique, nos vemos muy pronto. Un abrazo a todos, chicos. Hasta luego, que estén Y bien. bueno, pues ahí lo tienen a estos dos grandes compañeros, colaboradores Sin Censura y coordinador editorial de Regeneración MX, Enrique Legorreta, y el periodista independiente, coordinador de Regeneración y colaborador de Polemón, Jorge Gómez Naredo.